Hey amigos, ¿qué onda? Tan solo en conclusión, para viajar en la Okami 250, en realidad sí es una moto muy buena, la verdad, no le puedo decir que no, ¿verdad? Pero sí es una moto que sí tiene sus limitaciones. No es una moto que la tienes que llevar a altas velocidades. Es una moto que te recomiendo que la lleves a 90 kilómetros por hora, 95. O sea, ahorita traté de sacarle el top speed. Entonces el top speed fue como de